La semana pasada recordamos, la razón por la que podemos y debemos ser generosos es porque Dios es un Dios dador. Nuestra naturaleza pecaminosa no le gusta eso. Nuestra naturaleza pecaminosa va a pensar cientos de razones por las cuales es una mala idea. Lo que está diciendo, y atención con esto porque esa es la descripción espiritual, que la idea de Dios es una mala idea, que es mejor la mía. Que el carácter de Dios es una mala idea, que es mejor el mío. Así que, por naturaleza, nuestro ser va a preferir pensar en mío. No le gusta la generosidad.